Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor Tibitti Cokthor mazé, Cokthorttí 10 zon manúic, takriban 12 zon manúic Rengun zadde éçe, Rengunor 130 mail takriban rasta, zibá garir rasta loi zar, 130 no mail lor kúñçar matát zaiyóre, dhúc háiyóre eksiden ói, dui zon maiyafuain garir bútore, 10 zon morotfuain gari yíanot Rengun loi zadde. Dóriyóre gari yáttot eksiden óiye, manúic zai sar, hókumot giyé, fulic giyé, zaiyóre saádde manúic ín beggín Arkanottú Rengun zadde. Arkanottú Rengun zadde. Yar age yó endilla maiyafuain ókkol 10 zon, háñt zon, fañs zon, 13 zon, héndilla endilla dó Cokthor de Aikkafor maiyafuain bicí foñte foñte dóra há de. Foñte foñte dóra há de. Toi manúic ín zadde hoçé, kissú Caina zar, kissú Rengun táibo, kissú Thailand zaibo, kissú Malaysia zaibo. Yá dóra háiye de foñtot gari eksiden óiyoré. Nosíb hóraf óile bola zure honómikká, honómikká uzu óiyoré tíai faróni nái, nosíb hóraf dua. Dhúc háiyoré dóra hái zoór goi. Toi nosíb zettók hóraf, aró hóraf nosíbot zodi morotfuain óile zenten, yá lawaka ammú bainde buli hoór, moddima bainde buli hoór. Morotfuain óile zenten, maiyafuain óile password sára wifi loi fai fán nogoríbo. Ene keén lage? Password sára zodi, password sára wifi loi faile, rastattú háñçi zade, ezzon manúic uggúa rastattú háñçi zade, híte yó ekkána gorí yó mazé password sára wifi loi faiye ma, yó tekká gorí tíaiyóre óile ekká thaim haço, mane hoi teyó thaim haçibó. Zodi se tuáñra de maiyafuain góttu di feçór, morotfuain bá ziyól haçibólla ikká tikká óggoi muckil nái, hoóde morotfuain gilé homse hom izzot tán baiccé. Morotfuain hoóde íte ziyól haçi zane basi táile dui sair 10 bosór, 20 bosór, 50 bosór foillé íte zane basi táile aibó. Ze ottór mazé de asé azador ottót héndilla Mondu Busidong Rasidongottí manúic ókkol ziyólor mazé foijjíl de manúic, héndilla Aikkafottí Arkan elakattí eriya, Arkan elakattú de asé azadir ottór mazé kuaicca bekuaiccat héndilla 60 zon zindigi bosórolla ziyól fúre gil goi de azadir thaimor mazé. Kiyé Briticoré sáñt dil buli hoi dóijje, kiyé Japanoré sáñt dil buli hoi dóijje, zeéngorí dóijje eriya. Ar kessú Ali Senjon elake, ar kessú de asé eçé Hasim elake mazé de asé héndilla kessú dóijje. Manúic ín akérottú ziyól háitte háitte, ziyól háitte háitte, Rengunor mazé 20, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór ói giyói, ziyól háitte háitte manúic ín de asé beçó no, beçiyó no. Thaim fúrai giyói de manúic ín ar górot no aiyé. Házaro manúic héndilla Rengunor mazé asé. Ziyól bicí fori giyói, zindigi bosór ziyól fori giyói hoilé, híinottú thaim fúrai giyói de, góror yadgiri foórai giyói, thaim fúrai giyói de, híin ar górot no aiyé. Morotfuain óile muckil nái en hoiddé. Héndilla házaro manúic Rengunor mazé giyé de ítara lof faiyé de asé. Te hoçiyar te uddúa hoi no fare. Rengunot gilé lof fa. Ar no aiyé ziyól háitte háitte. Morotfuain óile bá tók goi fúrai giyói, ziyól háçer ocubida nái. Hók goi íte. Nosíb asmaibólla giyé, tóile bá giyói. Zodi maiyafuain ó, ó báiyain, ó password sára wifi lof fai fán nogoríbo né. Password sára wifi lof faile Ze ziyántu fare yíantu none wifi t ekká connect gorí diyóre, ze ziyántu fare yíantu computer óite cúru goríyóre mobilor net no dóre de híba yó uddá sibe. Enken, einla ken tuáñrattú maiyafuain eri dite duniyar mazé? Ó zar maiyafua te eri der, to musolman buli hoiyóre tuáñrar nam dóredde tállai añáráttu ekkána gorí duk lagede. Mone hoilé tuáñrar wifi fara agagurar maincé sibok goi na, guñça Bormar maincé sibilé añáráttu honó forok no fore. Musolman hoiyóre ekkini goríyóre Arkanottú giyé de bóle, Arkanor óile hámaká añár boncó óit fare. Zibá Arkanottú giyé, ze honó kunat zouk, Arkanottú giyé de óile ibá añár boncó óibo. En hoiyóre yiántu ekkini goríyóre fet fure de. Tuáñra aijjó ken maiyafuain eri dór? Aijjó ken maiyafuain eri dór? Meherbani goríyóre nizor izzotó basó, fuaindor izzotó basó. Behétor, beci faida óibo. Tóile yar baade zaiyóre nizor dordir hotá ano kessú. Ehón zibá uggúa Bormar mazé kissú maincé hoódde ARSA maijjé, kissú maincé hoódde Hinduye maijjé. Ítar hotá fundórottí cúillor en hoór. Kissú maincé hoódde ARSAye maijjé, kissú maincé hoódde Hinduye maijjé. Ar kissú maincé hoódde híin añár decór sín uddá no, oinno decór sín. Añár decór sín uddá no, oinno decór sín. Te hé zagat mazé aññí ekkán nizor ekkán buzónottí endila hotá hoitó saiyum, ze óuk, ze óuk, endila ekkán hotá hoitó saiyum. Mogor ham Hinduye gorí dedde óile, Ruáingar ham zodi Hinduye goríyóre nam gorí dedde óile behétor. Behétor yíayo kúci. Ar zodi Ruáinga nize baze gorédde óile aró dhabol kúci. Kiyólla kúci? Añáráre maritó aiyé de ítara zodi marer en hoilé. Añáráre maritó aiyé de ítara marer en hoilé dhabol kúci. Zodi se Ruáingar ham Hinduye gorí felaiyé de bóle, Hinduye goríyóre prosar goijjé de duniyait, develop goijjé de Hinduye goríyóre bóle, Ruáingare baza dedde añára beci kúci. Zodi yían Ruáingaye goijjé de óile añára dhabol kúci. Kiyólla dhabol kúci? Ehón Bormar edde Mogor mazé buzábuzi soler, mane cántir kamiyabir wokto soler. Fottí partiye ziíne taráre nelai dil, híine uddá taráre cánti, mane cánti sistem goró. Decór mazé Ruáinga giyanone, thairong sa, thairong sa de asé, hoijja óile gom noóibo. Cántir sistem ano, buzábuzi goró, en hoiyóre militeri rastat lami giyói, militeri tin fúilla, dui fúilla hodún fothó didde degódde, híin de asé, mane buzábuzi goríbolla bóli, ezzon loi ezzon milibólla bóli, añára añára ettefákottí lori giyói de étellai, añára añára mari dóin cói zargói de, oinno koume bol faibo, itará Ruáinga ókkol asé de íine bol faibo, en hoiyóre de asé tará sistem banadde, ankorib aziya 3 din foijjonto, 4 din foijjonto. 16 taríkka lota tará sistem iín banai aiyér. 17 taríkka banaiyé, 18 taríkka banaiyé, 19 taríkka banaiyé, 20 taríkka banaiyé. Iín banaiyóre aiyér de októt mazé zodi, en októt mazé zodi se tará cánti min milaf ói giyói, tará zodi tará Moge edde Bormaye fítino zodi fít ói zagói de óile, hén októt mazé ki ói zaibogói? Añárálla otometik híssattú homi zaiyum boi añára. Moge zobin tuáñra, añára hók tuáñr yían hoi boói táile honó ki nuaibó, sistem nuaibó. Moge zobin tuáñr, añára hók tuáñr yían hoi boói táile añárar hók nuaibó. Homse hom yián bicí behétor óiye zodi Hinduye gorí añáráre baza diyé de óile. Aró behétor óiye zodi Ruáingaye goríyore zodi nizor hók thani loi faijjé de óile. Behétor bicí. Ze bái ende bicí buzér, alhamdulillah, aró buzó, lekin endila aró bicí gorón sa. Endila aró bicí gorón sa. Yián hoiyúm. Kiyólla Ruáinga báiyain zindabad. Ruáinga zindabad. Alhamdulillah, duniyait ebbe no accílam, ehón kiccú así. Duniyait ebbere guli zaitam boide, kintu duniyair mazé fúri uiththí, Allar ma sailé gorí fare. Aró bicí gorón sa, endila bidiyór aró bicí zorurot asé. Aññí yián hoiyúm onoráre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.